Militer Zionis Israel merilis rekaman yang menunjukkan pasukan patroli Golani merebut Kastil Beaufort di Lebanon Selatan. Kastil Beaufort merupakan situs bersejarah dan menjadi wilayah strategis dan penting. Rekaman video menunjukkan pasukan Zionis bergerak melalui benteng dan memasuki kastil. Setelah menguasai Kastil Beaufort, tentara Zionis mengibarkan bendera Israel di titik tertinggi benteng tersebut. Operasi ini dilakukan di tengah gencatan senjata antara Israel dan Lebanon dan proses negosiasi yang dimediasi Amerika Serikat masih berlangsung. Kastil Beaufort berada di lokasi dataran tinggi dan strategis hingga memungkinkan pasukan Zionis Israel mengawasi sebagian besar wilayah Lebanon Selatan dan bagian utara Israel. Kastil Beaufort merupakan bangunan benteng dari abad pertengahan yang berdiri di atas bukit curam sekitar 700 meter di atas permukaan laut. Lokasi ini menjadikannya salah satu titik militer paling strategis di Lebanon Selatan dan telah berkali-kali menjadi medan pertempuran dalam konflik antara Israel dengan Lebanon selama beberapa dekade terakhir. Perdana Menteri Benjamin Netanyahu memuji keberhasilan Israel merebut benteng peninggalan Perang Salib dan bukit strategis yang menghadap ke Lebanon Selatan dan Israel Utara ini. הלילה הלוחמים הגיבורים שלנו כבשו את מוצב הבופור. הם הניפו שם בגאווה את דגל מדינת ישראל ואת דגל חטיבת גולני. אני מזכיר לכם שלפני 44 שנים המקום הזה היה סמל לקרב גבורה הירואי של לוחמינו, אבל גם היה סמל למחלוקת עמוקה בתוכנו. היום חזרנו לבופור אחרת. חזרנו מאוחדים, נחושים, חזקים מאי פעם. אני דיברתי עם הלוחמים בגבול הצפון ביום שישי, הם אמרו לי, ספר לעם ישראל מה אנחנו עושים פה. ראש הממשלה, הציבור לא יודע איזה הישגים יש לנו. ובכן, מתחילת מלחמת התקומה, אנחנו חיסלנו 8,000 מחבלי חיזבאללה. Selain memuji militer Zionis, Perdana Menteri Benjamin Netanyahu juga memerintahkan ekspansi lebih dalam ke wilayah Lebanon. IDF melancarkan serangan militer besar-besaran terhadap apa yang mereka klaim sebagai infrastruktur Hizbullah dan memperluas operasi militer di Lebanon hingga menyeberangi sungai Litani. 3,000. בחודש האחרון בלבד 700. זה יותר מכל מה שחיסלנו במהלך מלחמת לבנון השנייה. אני הנחיתי את צה"ל להרחיב את התמרון בלבנון. הכוחות שלנו חצו את הליטני, הם תפסו שטחים שולטים, הם כבשו את רכס הבופור. ועכשיו ההנחיה שלי היא להעמיק ולהרחיב את האחיזה שלנו במקומות שהיו בתפיסת חיזבאללה. וכיבוש הבופור הוא שלב דרמטי, הוא שינוי דרמטי במדיניות שאנחנו מובילים. אנחנו שברנו את מחסום הפחד. אנחנו יוזמים, אנחנו פועלים בכל החזיתות. בסוריה, בעזה, בלבנון. הקמנו רצועות ביטחון מעבר לגבולותינו כדי להגן על יישובינו. Pesawat tak berawak milik kelompok perlawanan Hizbullah menyerang wilayah Beit Hillel di bagian utara wilayah Zionis Israel pada minggu waktu setempat. Akibat serangan drone ada 4 korban, warga Israel menderita luka-luka. 3 penyelamat gabungan dari tim medis David Megan Adam dan personil militer Zionis mengevakuasi korban luka ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan perawatan darurat. Sebelumnya drone milik Hizbullah yang bermuatan bahan peledak menghantam lokasi tersebut yang waktunya bersamaan dengan peristiwa perebutan Kastil Beaufort di Lebanon Selatan. Militer Zionis Israel telah menetapkan garis kuning di Lebanon Selatan untuk mencegah penduduk setempat kembali ke wilayah yang disebutnya di bawah kendali Zionis. Banyak pihak menilai langkah ini sebagai taktik yang sama yang digunakan Zionis Israel untuk menduduki jalur Gaza di Palestina. Pemirsa, kepulan asap tebal membumbung di beberapa wilayah di kota Tyre, Lebanon Selatan akibat serangan udara Israel. Militer Israel menetapkan garis kuning di Lebanon Selatan untuk mencegah warga Lebanon kembali ke rumah-rumah mereka. Militer Israel mengklaim bahwa pasukannya melancarkan serangan di Tyre karena diduga sebagai pusat komando Hizbullah. Serangan tersebut menghantam beberapa bangunan di dekat rumah sakit Hiram hingga melukai 13 staf rumah sakit.
Zionis menggunakan taktik yang sebelumnya digunakan di jalur Gaza, di mana warga sipil dilarang memasuki zona-zona tertentu berdasarkan perjanjian gencatan senjata. Sebelumnya pada pertengahan Mei, Amerika Serikat mengumumkan perpanjangan gencatan senjata antara Israel dan Lebanon selama 45 hari. الله يستر العالم على الطريق. تعالوا نحرك الاجواء يا شباب، تعالوا نحرك الجو. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.